Games Plus Arcade tersedia hanya di RCTI Plus Super App. Mainkan sekarang. Percaya aja sama Tati, emak pasti setuju. Lagi pula kan yang bayar bulanannya abang, bukan emak. Mana, Bu? Ciputat, Pak. Duh, maaf, Bu. Saya nggak arah sana. Saya mau pulang ke Priuk. Saya mau nyari penumpang yang arah sana saja. Ya, gimana sih, Pak? Kalau emang mau pulang, kagak usah narik. Maaf, Bu. Waduh. Ya insya Allah, Pak. Diusahain. Iya. Assalamualaikum. Siapa Mas Pur? Bapak saya nyuruh saya pulang kampung lebaran tahun ini karena tahun kemarin nggak pulang kampung. Oh, Mas Pur kakak buahnya Semarang ya? Iya. Kenapa? Nggak apa-apa, nanya aja. Bang, kenapa berhenti? Maaf, Bu. Bensinnya habis. Maaf ya. Udah tahu jauh, kenapa kagak isi bensin dulu? Maaf. Ongkosnya 20.000, Bu. Ongkos apaan? Kan gua belum nyampe Ciputat. Kasih ya, Bang. Semoga berkah. Din, harusnya lo kagak usah ngasih. Kasian ya. Oh, jadi ini rumah Bang Ojak? Ini bukan rumah saya. Rumah mertua saya. Oh, maaf Bang, saya kira rumahnya Bang Ojak. Nggak apa-apa. Tunggu bentar deh, saya panggilin mertua. Duduk. Iya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang, emak mana? Lagi ke rumah sakit. Siapa yang sakit? Ustazah, Bang. Ma lagi ngejeguk sama ibu-ibu pengajian RT. Emangnya ada apaan, Bang? Tadi di pangkalan, abang ketemu sama orang TV kabel. Murah, Yang. Sebulan cuma 100.000. Nah, abang mau ketemuin dia sama emak. Abang mau masang TV kabel? Tati mau, Bang, biar bisa nonton film-film bagus. Orangnya sih ada di depan. Antenanya mau dipasang, Bang? Kagak, ngobrol-ngobrol dulu aja nanya-nanya. Nanti Mbak Surti boleh kok ikutan nonton. Iya, Mbak. Mbak, Mbak Yanti nggak diajak nonton juga? Din, lo kenapa sih ngotot mau naik angkot? Biar lebih hematnya. Kalau naik angkot, jam berapa nyampe sana? Bisa maghrib di jalan kita, Din. Terus maunya gimana, Nya? Kita naik taksinya sekali-kali. Tapi kalau naik taksi mahalnya. Nggak apa-apa. Ntar separoh Nya yang bayarin ongkosnya. Nah, Bang, Mbak, apa ada pertanyaan dari penjelasan saya tadi? Oke, ya udah kalau gitu ini ada formulir. Tolong nanti diisi data diri dengan lengkap ya. Yang, lo yakin emak nggak marah kita pasang TV kabel? Yakin, Bang. Ma pasti setuju. Ma juga kan doyan nonton, Bang. Udah mendingan lu telepon dulu dah. Gua ngeri kenapa-napa ntar. Abang percaya aja sama Tati, emak pasti setuju. Lagi pula kan yang bayar bulanannya abang, bukan emak. Mana, Bu? Ciputat, Pak. Duh, maaf, Bu. Saya nggak ke arah sana. Saya mau pulang ke Priuk. Saya mau nyari penumpang yang arah sana saja. Ya, gimana sih, Pak? Kalau emang mau pulang, kagak usah narik. Maaf, Bu. Saya cek dulu ya, Mbak ya. Oke, saya simpan dulu ya. Nah, ini formulir kan udah diisi dengan lengkap. Nanti ada teman saya dari bagian pemasangan datang ke sini buat masang antena sama pemasangan lainnya ya, Bang ya. Bayarnya kapan ya? Sekarang apa nanti? Wah, jangan buru-buru. Nanti pembayarannya langsung sama bagian pemasangannya aja. Iya deh. Nah, ya udah kalau begitu saya permisi dulu mau keliling, Bang. Siapa tahu ada yang mau masang TV kabel lagi. Makasih ya Mas Iya. Indra. Nah, mari, Bang. Mari. Oke. Mbak, mari. Halo, Mak. Ke pasar? Oh, beli bahan kue buat besok. Iya, Mak, iya. Ya, lo ngapa ngasih tahu sih kalau kita pasang TV kabel? Oh iya, Tati lupa. Abang sih nggak ngingetin. Lah tadi gue udah begini-begini nunjuk-nunjuk. Oh, itu tuh abang ngingetin ngasih kode. Ya Yuy, Babe masih mancing. Oh, sop iga aja udah matang. Iya. Iya. Ah, sebentar Babe pulang ya. Oh iya. Ulu, ulu, Pak Haji di rumah masak sop iga juga ya? Iya. Lu mau? Mau atuh Ji. Ya, kita buka puasa lu ke rumah ya. Alhamdulillah, makasih Ji. Rot, lu kagak nawarin gua. Gua kagak ngajak lo. Ngapa, Bang? Kemarin air liur gua apa netes mau nyobain sop iga lo. Lu kagak kasih. Lu ternyata emang pelit, Rot. Lu ngatain gua pelit, tapi lu lebih pelit. Lu. Weh, udah tuh, udah. Lu. Din, ngapain lu berdiri di situ? Buruan naik. Iya, Nyak. Mana sih? Ji, Beh. Ini arah racu. Kemana lu, Di? Lu sih, Im. Lah, kok gua? Lu. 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 Egois lu, Im. Lu yang egois. Makasih Mas Pur. Neng Laras, ada kuliah sore? Enggak Kang, mau ketemu teman, sekalian buka bersama bareng. Mari Kang Tisna, mari Mas Pur. Cie, Mas Pur. Tis, bapak gue nyuruh gue mudik tahun ini. Ya tinggal mudik atuh Pur. Kan tinggal cari tiket, terus pulang. Ini bukan cuma masalah pulang, Tis. Ini masalah duit. Kalau gue mudik, gue harus mikirin ongkos gue pulang pergi, mikirin oleh-oleh, mikirin THR, angpau pas lebaran. Belum lagi gue harus ninggalin duit ke orang tua sebelum gue balik ke Jakarta. Coba lu pikir, Berapa banyak duit yang harus gue kumpulin? Kenapa jadi saya yang harus mikir, Pur? Kan yang mau mudik kamu. Sutisna, itu tadi cuman istilah, Tis. Istilah. Gue gak nyuruh lu bener-bener mikir. Capek gue ngomong sama lu. Maaf,